десем, нечик айта, кёп масъалабыз бар гётерилген. Но бир дагъы да бир жамаатны атындан бугюн биз шундан янгыдан язып берме сюебиз прокуратурагъа за неисполнение принятых постановлений правительства Республики Дагестан по отношению к нашему обществу. 91-й год, когда признавали насильственно переселёнными аварские народы, лакские народы, а также признать и другие народности, в этом же постановлении указано чётко признать все акты упразднения колхозов Тарки, Кяхулай, Альбиркент недействительными и признать часть колхозников насильственно переселёнными. По отношению к нам наглядный пример. Лакский братский народ, по сей день с федерального бюджета финансируется переселение лакского народа на новые земли, на наши же колхозные земли, которые должны были передать. Государство вынесло решение, что нужно ещё 7 миллиардов рублей для окончательного переселения лакского народа и восстановления Ауховского района. В этом же постановлении и указано по отношению к нашему обществу, что государство должно принять меры. По отношению к другим народам братским у нас исполняется решение, принятое руководством республики, а по отношению к нашему обществу абсолютно 0% исполнения принятых постановлений и решений. В связи с этим мы хотим от имени схода граждан, от имени очередного мероприятия обратиться к прокурору Республики Дагестан, обратиться к правительству Республики Дагестан, обратиться к главе Республики Дагестан о том, чтобы они приняли бы решающие меры по исполнению принятых постановлений по отношению к нашему обществу. В связи с этим мы хотим от имени схода направить соответствующие бумаги. Здесь я, нечик айта, башыгъызны да кёп инжите турмайым. Барыгъыз да бу кёп историябызны билесиз, депортацияны. Шо саялгъа шунда къабул этме сюе эдик шу бир затны. Сизин атыгъыздан, жамаатны атындан биз шу кагъызны йиберме сюебиз. Шогъар сиз разилик беремсегиз бизге этмеге, биз шо ишни, Аллагь буюрса, алып, ахырына чыкъма сюебиз. 2 айдан бир дагъы бир сизин алдыгъызгъа жыйылып, къайсы жыйын болса да, отчёт бермеге. Гьали болгъунча гелген гьакимлерибиз бири де бизге бакъгъан якъдан бир зат да ишлемей эди. Гьали гелген руководство с федерального центра для наведения порядка и законности в Республике Дагестан. Шо саялгъа биз бир дагъы бир керен шулагъа да язып къарама сюебиз. Шулар гелгенлер закон булан ишлежекми, ишлемежекми? Октябрь айда Таргъуда жыйын этип, биз вакиллерибизден таба язып кагъызны йибердик глава республикагъа, бизин масъалагъа къарасын деп. Янгы йыл башлангъандокъ бизге айтды, глава республики принимать этежек шу жамаатны оьзлени масъаласына гёре деп. Артда булар айтды, гьали принимать этмежек, бир айдан этежек деди. Артда яздыкъ бу управделами и прокуратурагъа язгъан письмобузгъа барып тергев бердик, направили Росимуществогъа, Росимущество да ответ берди бизге, что вами принятые эти выраженные недовольства приняты во внимание, мы учтём деген затны. Дагъы бир ответ де бермеди. Албиркентде жыйын этдик, гелигиз деп чакъырдыкъ главаланы да, депутатланы да, бири де гелмеди. Шо саялгъа бир дагъы бир жамаатыбыз булан жыйылып, гьали шу Къараман зат, Красноармейскни, Семендерни арасында да чыгъып, жамаатыбыз оьзлени колхоз топуракъларын оьзлер къайтармагъа айлана, бир дагъы чыкъгъан шонда бизин яшлар, гьукумат гьайыбызны этмей буса, биз оьзюбюз къолубузгъа алып, бизге берген ихтиярны гьукумат яшавгъа чыгъарайыкъ деп. Шо саялы биз шунда къачан болгъунча къавгъалап турабыз. Раз бу бизин гьукуматгъа гелген буса, порядок наводить этебиз деп, законность должна преобладать дей буса, шо саялгъа шулагъа да бир дагъы бир обращение берип, шону къарама сюебиз, тергев берип шулагъа да. Шо мурадыбыз эди сизин жыйылып шунда билдиртмеге. Шунда бизин арабызда Абсалютдин агъай да бар, гелген. Кумыкский национальный советни юрютюп тура шу агъайыбыз. Шугъар да сёз берейик. Абсалютдин агъай кёп бола онда, руководствода да, ёлугъувларында да. Бу да бизге англатар, Аллагь буюрса, ишни. Чакъырыв гьазир буса, охуп къойса да ярай эди. Ёкъ буса, артда охулар дагъы. Айтагъаным, къол гётергинче эшитип къояр эдик деп. Ассаламу алейкум, жамаат. Залимхан айтгъанлай, нечик де бу ичине гирген сонг бу гьаракатны адам чыгъып болмай, шуну ичинде къазанында къайнап турабыз. Биринчиси, болгъан затны сёйлесе не этейик? Шо нечакъы сюе бусагъыз да, бизге зулму этме гелген шо Абдулатипов, бары да профессорубуз да, бары да учёныйыбыз да, не билейим, поэтибиз, писателибиз, шиъручубуз, олайлар да алдына тюшеген, олар да артгъа тайгъанда, шолар бир библиотекада жыйылгъанда айтдым. Я, нени башына чыкъгъансыз деп сёйлейсиз ичигизден. Бизин халкъыбыз айта деп айтдым сизге, къоркъув билдирме тарыкъ деп. Нече де къоркъув гирген ичигизге. Шо бир уллу ярташ гелген балагь деп айтдым бизин халкъны янчма. Шону токътатмагъа бир инбаш салынгъан, шо простой халкъны инбашы. Онда тарыкъ гьакимлени, онда тарыкъ депутатланы, онда тарыкъ учёныйланы, онда тарыкъ межитлени имамлары, бири де дагъы онда салынгъан инбаш ёкъ. Шо бир къара халкъны муна шо гьаракат булан, шунда гелегенлер, башгъа жамаатлар булан алгъа йиберип болагъан затыбыз да ёкъ деп айтдым. Аман шону, шо янчма сюе, шону инбаш салып, шо бир зат къара халкъны инбашы булан токътатгъанбыз деп айтдым. Шо болуп да чыкъды, 110, 199 юрт этип гетме сюе эди шо адам. И 116-ны Бабаюрт янына, 27-ни Хасавюрт бойда, 21-ни Торкъали бойда, атларын да айтмай. И 1 январь 18-нчи йылгъа, гьали биз 18-нчи йылдабыз, программа земельной реформа деп биревге де сорамай, частный собственность деп, шону да гийирип, шо юртларын да къуруп, бир якъдан алгъанда халкъына гьайын этеди огъар. Значит, шо частный этип бир зелёнка алгъанны барып сени еринге, яшап турагъан еринге бирев зелёнка этип къойса, шону тайдырма нечакъы къыйын бола. Шолай, не буса да оьзю Аллагьу Таала да къурашдырып, сизин гьаракатыгъыз дегенлей, биз къошулуп дегенлей, шо Пятигорскийде шо гелип, шунда ерлешип битгинче, къайда чыкъсам да айтаман, айтма ихтиярыбыз да бар, гьали игит болду, гьали къоччакъ болду деп айтып болмай, шо гелип битмегени шунда. Путинге: «Ба, савлай Дагъыстанны халкъы воодушевление меня ждёт», — деп, Учаев да къычырып, «Ба, сагъа къарагъанмыш чы», — деп, шонда биз чыгъып йиберип, 10 февральда шу 10 гюн болады гелгени. Бизин къумукъ халкъ шундан бар да миллетлени, бар халкъны гьайын этеген президент оьмюрюнде къалса болмай деп, биз шонда миллетлеге айтдыкъ. И шунда ери гелген айтып къойма сюемен, бизин байлагъа да, гьакимлеге де, шо бар гьалда ютубда, мен шону бу сайтында айтдым. Бизин гьакимлерибиз, байларыбыз уланларына да, къызларына да, гиевлерине берип ишлерин, эсине геле, шону булан къутулуп къалабыз деп. Тангала бизин миллетни, бизин халкъны ишлери алгъа барса, оьзлер бегий. Аман бизин миллетни ишлери энишлеме башласа, халкъныки энишлеме башласа, гиевлеринден де, къызларындан да, уланларындан да чыгъарып байлыгъын да алажакъ. Чыгъарып шанжалларын да алажакъ дегеним. Гелген заманда шо Абдулатипов, дагъы узатмай къояйым, бары да къумукъ районлардан тутуп салма башлады. Шогъар гёре энни бу гетди, гетген затны гетген затдан таба алайыкъ. И шо генерал булан ёлукъдум мен, шо начальник ФСБ-де Миронов. Шогъар да айтдым, Москвадан туруп, шо бары да бизин Дагъыстанны политикасын, яхшы миллиардерлер барды. Мунда бизге гючю етеген байларыбыз бар, бизге секире. Россия оьлчевдеги бизин байыбыз да ёкъ, олигархыбыз да ёкъ. Кремльге барып политика салып болагъаныбыз да ёкъ. Шо башгъа миллетлерде о Сулейман Керимов дейди, бу Хунзахлы Магомедовлар дейди, олар бар затны оьзлени халкъына онгайлы кюйде салады. Бизинки тамгъа башыбызны ургъанны этип, шолар барын да токътатады. Гьали энни Залимхан бир нече керен айтып гетди, янгылары гелген. Биз де озокъда, тюнегюн замминистр земельных отношений, шону ягъына гирдим. Министр къатын, орус къатын. О бираз тартынадыр да ишни гьалын, шо мекенлешдирме сюе. Шондан таба ону булан сёйледим. Туврадан айтдым, сен де деп айтдым, тав миллетденсен деп айтдым. Сизде зов крови деген зат бар, гьаким оьзюне тарта одеялны. Я анам къумукъ деди. Къумукъ буса айт деп айтдым, шо программасын да токътатыгъыз шо министрге. Шо земельный реформа деп, гьали де салынгъан сайтыгъызгъа. Шо бары да тонав зат, муна шо Карамандыва, шону айтдым. Шо министрге сёйлейгенде мен папка да тутуп гелмеймен, къагъызлар да тутуп. Бир тёбе къагъыз да алып гелемен. 468 гектардан 644 миллион акъчаны салгъан. «Как продать земли от гонного животноводства и стать главой района» деп статья да бар. И Ругъужаны оьзлени язгъан арзалары да бар. И Гунибни бары да сельхоз затлары, кооперативлерини председательлерини кагъызы бар. Бизин районну гьакимлери гунибский, бары да основном булар гунибский, гуниблеге берилген сизин 650 гектарыгъыз. Шонда олар яза: «У нашего руководства другого ходатайства, других писем правительства нету, как продать лакомые кусочки земель на равнине», — деп. Шогъар гёре шу, эта земля раздора и наживы. Бизин халкъ токътамажакъ деп, шонда сизин Таргъу жамаатланы, Притаркинский посёлок деп, шо масъаланы да урушдуругъуз деп айтдым. Гьали артда салагъан масъала, мен нечик айтайым, орус болабыз, со стороны виднее деп. Узакъда сизинки оьзюню башындан берли жамаатлар тюз де айтады, Залимхан, я бир гелир, бир гетер, бир ай гелерсиз, эки ай гелерсиз, биз оьзюбюзню жамаатыбызны гючю булан этмесек шо ишни де, башгъа жамаатлар къуршалмай, ну, тарыкъ да этмесин, тарыкълы заманында гел дегенде бар жамаат да геле, абур да эте сизин жамаатлагъа. О къуллукъ масъалаланы сиз оьзюгюз чечдигиз, но мени эсиме геле, сизин бир ошибкагъыз бар. Гьали Залимхан гьар затны урушдурду, 8166 гектар деп сёйлемейсиз. Мелкий щипачар бола, 60 гектарны мундан, 70 гектарны ондан, дегер 60-70 гектар деп юрюме герек. 8166 гектарыбызны беригиз. Къайдан сюе бусагъыз да. Муна Торкъали район йыракъда тюгюл. Мен, сен де бардынг, Залимхан, женнет агьлю болсун, Гьажиев Алибеклер, затлар, правительственный комиссия деп, Алибек, я шо Бабаюртну ягъында шулагъа 8000 гектар деп, мен айтдым, мен эгер бере онда Бабаюртну ари ягъына чыгъарып, мунда Кумторкалинский районда, лап арив шагьаргъа ювукъ ерлер. 44 минг гектар бар Гуниб районну. Къоллама да къолламай, налог да тёлемей, тюнегюн олай затланы да сёйледик. 8166 гектарын да бергиз, къайдан сюе бусагъыз да, кёп онгайы бар гьукуматны. Экинчиси де, Таргъу районну тутмайсыз. Ай тилине сона, мен гьисап этеген кюйде, мен англамайгъан ерлер бар буса да ярай. Тангала бир сувун, мен билмеймен, сизин жамаатланы алдына уллу намус болажакъ. Шунда гелип йиберип, Новолакский район этебиз деп айлана шулар. Шо Новолакский районну этебиз дегенде, женнет агьлю болсун, Абулкъадыр агъай болады, гёзюме къан уюша шу ерге гелсем. Мени домовой книгамы алып, фамилиямы бузуп, мени есини, башгъа фамилияны язагъан кюйде. Шо уллу масъалалар гелме башлажакъ. Шогъар да этме герек, гьазир болма герек. И битдиремен, узакъда, Залимхан, сиз сюйген бир артыкъ. Эки айдан сонг зая этмесе деп. Бу, биз де токътагъанбыз. Бираз эдеп болма герек, баягъы тилли тюгюл болуп, чабып, айланып, олай затланы да сюймейбиз. Но янгы гьакимлерден англама сюебиз, шулар. Гелген янгы команда. Шулар бизге ян тартмай. Гьали бары да башгъа авар миллетникилер, о Магомет Шапиев деген народный депутат бар. Олар айлангъан сайын, я бек языкъ бизин шу къотанларда юртлар болуп къалгъанларыбыз деп, о масъаланы да салдым. Башлап бизин халкъ районлагъа, шу тавлагъа да берген къолланма, къолланма, шу топуракъны къайтарып беригиз. Шондан сонг сёйлеме башлар. Олар булан не этме тарыкъны? Олардан башламайбыз. Олар бизин халкъдан бек яхшы яшай. Муна Шамхал Янгыюртдан Гьажимагьаммат. Бери ягъында прикутанный хозяйство номер 8 шо. Новый Сагъратлы деп ат да тагъып, Магьамматсаламгъа айтдым, негер сен Новый Сагъратлы дейсен, законда ёкъ затны. Онда интернат къурду. А Шамхал Янгыюртну школасына къарагъыз, олагъа да къарагъыз. Шогъар гёре, шунда бир зат бар. Бизин сюйсек де, сюймесек де, гьакимибиз де ёкъ башыбызны тутагъан, бизин депутатыбыз да ёкъ башыбызны тутагъан. Ленин билмейген улан болмагъан, байлыгъы барлагъа гьакимлик берме ярамай дей болгъан. Гьакимлик берсенг, байлыгъын артдырмакъны, байлыгъын сакъламакъны ойлашажакъ, халкъны ойлашмажакъ деп. Олардан пайда ёкъ. Шо ери етишген заманда, 7 йылны ичинде сиз бир заманда тош къакъмадыгъыз. Мен бир вакътиде, конечно, мен айтгъан затны бу якъгъа уруп сёйлеп къоягъанлар да бола. Кёп халкъны алдына чыгъасан, ма, Абсалитни бизин ябушдурма сюе, питна салма сюе деп ёкъ затлар да сёйленди. Мен бир дагъы къайтарып айтаман. Законну ёлу да булан, закон берген ихтиярлар да бар. Она шо собачий парк, бары да юзюмлюклери болгъан Таргъу жамаатныки. Шонда митинг этме къоя. Бир керен заявка берилмеди. Чыгъып, мунда жыйылып, мунда язып тургъан учун болмай. Биз де барбыз. Тарыкъ буса биз берейик. Бираз чырмавлары болду. Бу якъдан къысас этме къарады сизин башыгъызны тутгъанланы. Но гирме къоймасын, ихтияр бермесин. Бары да хурмач йимик тёгюлюп, уьст якъдан тюпге тюшме затмы? Эки керен тошунгну да къагъып, шонда бирер минг манат штраф этсе этер. 15 суткагъа салса салар. Но шолай билдирмесенг, бизин халкъны дагъы ёлу ёкъ. Халкъны кёплюгю булан, халкъны гючю булан. Олар къарай, халкъны солуву басылмай, они до конца пойдут. Олар токътамажакъ деген ёл булан юрюмесе, бизин масъалаларыбызны чечмей. Грамотно да язылына, бар зат да бериле, Но муна гьана Залимхан оьзю айтып тура. Бери онда бакъдыра, мунда бакъдыра. Шулагъа да тынглап къарайбыз. Айтгъанбыз. Бирлерде де митинглер де этмейбиз, жыйынланы да кёп этмейбиз. Аллагь дуаларыгъызны да къабул этсин, я Аллагь. Мавлетни де къабул этсин. Этме тарыкъ, нечакъы да арив, кёп къалмагъал этмей этгенсиз, жыйгъансыз, юрек авруйгъанлар гелген. Тек шулар да шу алдагъы ёлну юрюте буса, барыбыз да билдирме герекбиз. Сав болугъуз. Кёп сав болугъуз, баракалла. Бизин мунда 8166 гектар тюгюл, бизин 23 минг гектар топуракъны биз сёйлейбиз. Неге десенг, совет гьукумат къурулгъанчагъа Николай пачаны заманында 23 минг гектар топурагъыбыз бар эди. Совет гьукумат къурулгъанда 8 минг къалды. Демократия гелгенде шону да чыгъарып алды. Бугюн бизин не топурагъыбыз ёкъ, бизин жамаатланы не статусубуз ёкъ. Биз саялы сёйлемеге бир гьакимибиз де сёйлемей, бир муниципальный образованиябыз да ёкъ. Озокъда, хыйлы кемчилигибиз бар. Мунда чече турмайыкъ. Аллагь буюрса, биз биринчи шунда Къарамангъа гелип гиргендокъ, шунда жамаатгъа биз айтгъан эдик, башындан тутуп. Шунда, Аллагь буюрса, биз къуражакъбыз жамаат, Таркинский районну восстановить этмей туруп, биз, Аллагь буюрса, токътамажакъбыз, токътама хыялыбыз да ёкъ деп. Аллагь буюрса, шо муратларыбыз да гьалле де барбыз, негетибиз де бизин гьалле де шо. Но Аллагь буюрса, Аллагьу Тааланы гючю булан, жамаатны къасты булан, уллу агъайланы ортакъчылыгъы булан биз шону ахырына, Аллагь буюрса, чыгъарбыз. Гьали шунда жагьил яшыбыз да бар, Магьаммат Калим деп. Шогъар да бир сёз берейик, шу да бир айтсын. Гелин. Бу бизин гьали жагьил яшыбыз, история булан бирев де бизде табылмай эди. Гьали шу инибиз бар, оьзю историягъа зат этип, бираз муштарлы бизин гиччи инибиз, шу да, шугъар да сёз берейик. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Биринчилей, мен баракалланы билдирме сюемен шу жыйынны къургъанлагъа. Ким не ниетин булан къаст этгенлеге, гьар бир иш булан кёмек этгенлеге, барысындан Аллагь рази болсун. Сёзюм башламагъа сюемен къардашлыкъны гьакъындан. Аявлу къардашлар, биз бир-бирибиз булан эришсегиз, бир болмасакъ, биз не якъдан да утдуртажакъбыз. Кёп балагьлар гележек, къутсузлукълар болажакъ. Амма биз бир болсакъ, гьакъгъа гьакъ десек, ялгъангъа ялгъан десек, Аллагь айтагъан ёл булан юрюсек, биз не якъдан да алдан болажакъбыз. Аявлу къардашлар, бу дюньягъа сиз алданмагъыз. Бу дюнья бугюн бар, тангала ёкъдур. Дюнья учун къардашыгъызгъа къаршы чыкъмагъыз. Сиз бир яман иш этсегиз оьзюгюз къардашыгъызгъа, акъча учун болсун, мал учун болсун, яда бир башгъа зат учун болсун, тангала бир гюн гелер, малыгъыз болмас, къыйынлыкълар гележек. О къардашыгъыз кёмекге гележекми? О саялы биз бир болуп, татывлу яшамакъ бизге герекдир. О гьакъда Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар: «المسلم أخو المسلم». Бусурман бусурмангъа къардашдыр. Дагъы да Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси барды: «لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه». Иманы толу болмас, оьзюнге сюеген затны къардашынга сюймесенг. Сонг мен дагъы да айтма сюемен тарихни гьакъындан. Къардашлар, биз тарихибизни унутсакъ, бизин болажагъыбыз ёкъдур. Терекни гесип, тамурланы къойса, о терекни орнуна башгъа терек чыгъар. Амма терекни тамурланы къурутса, терек де оьлюр. Шолай бизбиз. Терек бизбиз, тамурлар тарихдир. Гьали Билмейген адамны тарихин алдатма енгилдир. Олай кёп масъалалар барды. Бириси гьали жагьил яшларды. Оланы гиччиден ялгъан тарихге уьйрете. Оьзлени бусурман игитлени унутдуртуп, башгъа оьзлени игитлерин эсге салдырады. Аявлу къардашларым, дагъы да айтма сюе эдим, яшларыгъызгъа ана тилигизни унутма къоймагъыз. Англайман, гиччиден уьйретесиз орус тилге, оьсгенде арив, таза, хатасыз сёйлемесин деп. Амма къаст этигиз ана тилин унутмайгъан кюйде. Неге тюгюл, Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны о гьакъдан гьадиси бар: «من تشبه بقوم فهو منهم». Ким бир къавумгъа ошашып юрюсе, шо шолардан болажакъ. Сёзюм битдиргенче, юртлум язгъан шиъру булан битдирме сюе эдим. Не ерде де сен болсанг, тилингни билсенг яхшы. Бир тирелмей сёйлерсенг, тилдир тамакъны ашы. Алдынлыкъны алабыз, русча сёйлейбиз тутуп. Ана тилибиз барны алабыз биз унутуп. Ювугъунга къол узат, дюньяда татывлукъ баш. Ана тилибиз булан болайыкъ биз де къардаш. Шу этген насигьатым булан пайдаланма бизге Аллагь насип этсин. Ва алейкум салам ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Кёп сав бол, баракалла. Сёйлеме сюегенлеригиз бармыса, айтма сюегенигиз бармыса, чыгъыгъыз, яраймыса, айтыгъыз. Мен сизге айтма сюеген затым, мен шунда гелгенимде 5 йыл бола. Эгер де мен сизин сёз булан болуп, башгъа тюрлю ягъындан хатиригизни къалдыргъан бусам, сиз мени гечигиз. Мен тилеген зат шо. Амма мен сизден гечгенмен, мен гечгенни Аллагьу Таала гечсин. Эгер де оьзюгюз салма сюеген адамыгъыз бар буса, ихтиярыгъыз бар, къардашлар, салмагъа мени орнума. Мен сизге сав бол этемен. Аллагь рази болсун сизге, я Аллагь, я Аллагь. Аллагь савлукъ берсин, Аллагь татывлугъун салсын сизге дагъы да, дагъы да, Аллагьым, ишлеригиз алда ерде болсун, я Аллагь. Бар затны башы татывлукъ. Бирев-биревню сююп бажарсакъ, ишлерибиз алда ерде болажакъ, бар затыбыз алда ерде болажакъ, къардашлар. Бу Гьажимагьаммат агъай будунлукъну юрюте бизин межитде. О саялгъа бу сав бол этгени бу ишге гёре, сонг зат этербиз. Бармыса дагъы да сёйлемеге адамлар, айтагъаныгъыз? Ёкъмуса, гьали намазы заманында гелген. Сизге кёп сав бол, баракалла. Гьали шунда садагъабыз да болажакъ, шунда намаздан сонг гетмегиз сана, олтуруп оьзюбюз бир дагъы мушавара этербиз. Тек жамаатны атындан биз тангладан тутуп башлажакъбыз иш шу янгы гелген гьакимлер булан. Кёп сав болугъуз сизге, барыгъызгъа да баракалла болсун. Да, бугюнгю гюнюбюз, 12-нчи апрелибиз лап бизге къыйынлыкъ гелген гюн, шогъар жыйылып, шону эсгереген гюнюбюз. Конечно, бир якъдан сююнебиз, бир якъдан къыйналабыз. Сююнмей де болмайсан, халкъ жыйылгъан ерде мавлет де болуп, Аллагьны ёлундан. Тек бизге тюшген къыйынлыкъгъа да гёре къыйналмай да къалмайсан. Шу Аллагь муратлагъа етишдирсин, шу бизге салынгъан масъалаларыбызны муратлагъа етишмеге. Тек нечакъы боламыса къыйын гьалиги заманда, но къыйын болмаса тынч да болмай да, Аллагь тюзесин. Сав бол, баракалла. Бисмиллагь этербиз.